Simbanwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian na mundi na sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang bituon, mga balita nga kala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog kanay, sa bisan at mga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkayon nga ipalagnan. Magasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palanggan. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. This time check is brought Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 9 na bulan sang Marso tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Gobernador Lacson na balaka sa liwat nga pagsaka sang COVID-19 cases sa Negros Occidental. Pagsiminto sang dalan humalin Barangay Alangilan, Bacolod, padulong sa Barangay Alegria, Murcia, nagapadayon. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Pag-aimbestigaron sang Interagency Task Force on Extrajudicial Killings ang kamatayon sang siyam ka mga lideres nga aktivista sa raid sa 4 ka mga probinsya sa Calabarzon sang Domingo nga adlaw, Marso 7. Suno kay Justice Secretary Minardo Guevara, ang investigasyon ang matupa sa EO35 Task Force o extrajudicial killings nga magapatigayon sang sinapol subong nga bulan para talakayon ang nagasaka nga kadamuon sang pinatyanay. Ang EO35 Task Force ang isa ka interagency panel nga nagatuyo nga imbestigahan ang extrajudicial killings, enforced disappearances, torture kag iban pa nga human rights violations nga involve ang mga aktivista kag ang nagapangapin sa kinamatarong. Ang task force ang inabukusan sang Department of Justice, DILG, Armed Forces of the Philippines, NBI kag PNP. Hindi naman mag-isyo sang Department Order si Guevara para magpatigayon sang kaugalingon nila nga investigasyon bangod ang among nga ahensya ang kabahin sang EO35 Task Force. Isa ini ka mga makatalagam nga mga insidente nga nagaluntad karon sa pungsod sang Pilipinas. Labi na gid
may mando si Presidente Rodrigo Duterte nga ang tanan-tanan nga nagapamatok, tanan-tanan nga nagakontra gobyerno, labi na gid ang pila ka mga rebelde kon magbato pamatyon. Amo ini ang mando sang presidente. Dapat iron siguruhon nga ining mga pinamatay, mga katapo sa mga rebelde ukon nagtuga sang kakugmat ukon nagapamatok ka nag-alsa batok sa gobyerno. Amo ning makatalagam karon nga nagakatabo sa pungsod Pilipinas. Ang punto naton dire, may hustisya kita. Ipadangat sa korte kon bala ining mga personalidad matuod nga mga katapo sang rebelde kag nagaplano nga mag-alsa kontra sa gobyerno. Kung mapamatud-an, ilupot sa bilangguan. Pero kung may mando nga ini sila, pamatyon daw amat-amat nagapintas ang aton gobyerno, hindi pa man ini martial law. Ang buot silingon, may hustisya pa man ang pungsod Pilipinas. Kanugon sa aton korte. Korte lokal, korte sa ibabaw, may Court of Appeals, may Korte Suprema nga dapat padangatan sining mga kaso. Pero kung magsubong sining ang mando lang kung daw medyo suspitsado pa lang pamatyon, hindi iniamo ang nagakatabo sa pungsod Pilipinas. Kinanglan ini may paatag sa pumuluyo sang pungsod Pilipinas kung nga nagakatabo ini. Kinanglan may mabakod nga balasihan ang aton sini mga enforcement unit, ang aton mga ahinsya sang gobyerno kung nga pinamatay ini sila. Dapat ipatag ini sa pumuluyo para ang pumuluyo hindi makabatyag sang kakugmat kag kahadlok. Imbes nga ang pumuluyo nagasalig sa gobyerno sa mga law enforcement nga amo ang magahatag sang katawhayan, masecure ang pumuluyo sa karon daw ginakulbaan sila. Nga base kon sa masunod sila naman ang mangin biktima. Ang punto na dire, iniblang tinudloanay nga ni, nya si Su Anso nga na, rebuildi ina siya. Kung daw may kontra kaya, kag daw medyo hingabuton ka, ibalibad lang, nga ara kaya, nagaupod sa rebuildi, kag luyag nga wasakon ang gobyerno, ti pobre ka man. Basi kung mabutang ikaw sa sugid-sugid, itkotso-kotso, kag madisgrasya ang kabuhi mo. Dapat ipatag ini. Imbestigaron man kuno ini sa gobyerno. Dapat gilang para mapatagan tang pumuluyo. Ano natabo? Nagbato ini nga mga personalidad. Kaya kung nagbato sila, kag nagamit sang armas, natural, madipinsa ang aton kapulisan. Ang kwestiyon, kung wala magbato, nga agin patay. Amo nang dako nga pamangkot dira. Nga karon, amo ini ang nagalapta nga sugilanon sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ining pagpang-raid kag pagpamatay. Dapat bala, redon mo, dapat dalon mo. Kag kon may pamatuod, pasakaan mo kaso. Kag kon makasala, ilunggo sa bilangguan. Ang nagakatabo i-raid mo, pagkatapos wala man sa nagakaigo nga mga report nagbato o kung wala, gulpi lang magwa sa balita sa radyo kag pamantalaan telebisyon nga nagkalamatay ini sila. So amo ina ang dapat ipaatag sa aton gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa, Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ang aton mga merkado? Medyo nag-ayo-ayo na ang presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado. Kamusta na ang aton pumuluyo? Kamusta ang aton mga driver? Tricycle ka man, tricycad ka man, e-bike ka man, ukon, di pasahero nga salakyan. Kamusta ang nagapanguna nga mga balita sa sulod sang 24 oras? Ang aton patrol nagalagulad na, ara na sila sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, idulong na nila ang mga balita nga ilan nasagap para
para sa aton tagpalamati karon nga kaagahon. Martes subong ang nagaman sa aton patrol amo gihapon. Guwapa, gasinyas niya mo ningo. Guwapa, buhok, natural. Kagabi, porting kondisyon niya ni. Porting ilabilidad dito sa gintambungan naton nga kasal. Ti aga pa, nagpulaw kagabi, aga pa bugtaw na. Amo na ya, kon nagadidikar ikaw sa imo trabaho. Aber, tawgan tang aton patrol sa sini nga mga tinion. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Good morning, Action Fred. Good morning, good morning, good morning. Sa tanan sininato niyo ang ka-aksyon, dapat energy. Ara lang yun sa gihapon, Action Fred. Kay, as you mentioned, dapat Action Fred, dedikado kita sa aton obra. Wala labot yung dedikado kita sa aton obra. Palangga naton, Action Fred, ang aton siningi trabaho. Correct. Sabot, nga mo ginagin choose mo nga pass, Action Fred. Pero kapag ikwarta, hindi ka na mag-inarte. Magtao ka aga kang magtrabaho para sa 15 may palabuton ka. May ginahulat ka kag may batonon ikaw para isa mo connection Fred ng mga na stereotype balakis yung sa amon ng mga edad mga single pa mambal sila nga sige trabaho ko madamayo para may gasto ka mo sa inyo sino mga luho. Correct man, gusto na kung may luho ka, kinanglan trabaho. Nabi gimanya kung anong gusto mo, mabakal mo. Yes, correct, Action Fred. Wala ka nagasalig sa imo siniginikanan. Kung mayara ka na ba na at an early age, wala ka nagasalig sa imo nga ban, Action Fred. Kaya damo sang kumod, ikagapon talang tadaan nag-celebrate sang International Women's Day, Action Fred, no? Actually, whole month of March, Action Fred, ginakabig nila nga celebration sang International Women's Day. Dala na dira Action Fred. Siyempre, ang pagka-independent bala sang mga babae, Action Fred, sa subong nga mga tiyempo. Kahit isang una, mambal ka ang babae, dapat ara lang sa sulod sang balay. Dapat, Action Fred, pag-edad sa una, Action Fred, pag-edad gani, 16, pag-uro Action Fred nagapamana na kahit para ka bata sila nang dira lang sila din sa balay kag nagahulat na lang sang intrigar sang ila sini mga bana kag magsigi ka og tas kung kulang ang ginahatag Action Fred sang bana mahatag na gid mayaw-yaw pa pero kabalo naman kita Action Fred amo na iya sang una pala sa una pa to Action Fred subong niya mas strong independent woman Action Fred ang mga kababainhan subong kay kami Action Fred na naka-testing naman kami kag may ara naman naga-exist Action Fred ng mga trabaho nga kung kaya sa mga lalaki Action Fred kaya man sang aton sini nga mga kababainhan correct. Dapat Action Fred ang hindi lang yung guro kaya Action Fred ang mangihi gatindog mo Kalain kaya man, pero dumabas. Pati, joke lang natin, Action Fred. Pero, may mga pagkabutangid nan sa gihapon. Nga hindi man mahimo sang babae, nga ang lalaki lang makahimo. But at the same time, may mahimo man ang mga babae, Action Fred, nga hindi man mahimo sa mga kalalakinan. So, dapat, kumbaga, adan kag eba, gidbal Action Fred, go hand in hand gidapat, especially mga mag-asawa, kag congratulations sa aton sining admin dira no si Mrs. Myla De Leon Action Fred tatanan para sa iya for entering a new chapter sa iya sining kabuhi kag kabay pa ginapangabay talang mangin mabinungahon kag madinalagon ang ila siniya pagpalangganay. Wow! Daginikanan lang. Pero tiya mo na Action Fred, ang stages bala sang life diri man sa mundong ibabaw kumbaga Action Fred. Kag ti may ara idya sang mga tawo nga na-design man kag na-match man para sa imo. So kung wala dapat sa imo ka-action nga single pa dira ulat-ulat lang sa imo sino tempo ulat-ulat lang sa imo destiny kay maabot gid ina
diri Action Fred, kadto na kita diri sa syudad sang Bacolod kay titulo tawhay na sigapon ang aton sini Action Fred nga dalanon. In fact, may ara na ya sang pila Action Fred ang bukas subong pila ka mga gasolinahan ang bukas na Action Fred, pila man ka mga kapihan ang bukas na, kag may ara naman sa mga persona nga naga-standby, nagatambay, nagapulo pangapi Action Fred antes sila abi magpangumpra o kung may ara man mga drivers and pasahero nga salakyan Action Fred nga mat-amat naman nga gakwan ga biyahe Action Fred pero laka lang gid no kay ti we understand hindi sila gusto magbiyahe temprano pag Action Fred lan like sa una kay ti jutay pa lang man ang pasahero kadugon sa ila sige nga gatong especially do subong balang adlaw Action Fred mo not that sure yet pero nakita ko to kagabi nga may pagsaka naman sa presyo sa gasolina kag nagdubo siya katiting lang. Oo na amo na wala good like is Action Fred kay manubo sa gani sinintimos lang pero kung butang ta 5 sentimos ang saka iya 75 sentimos o kung piso is Action Fred di kasakit bala kay hindi fair na hindi fair Action Fred no do ginalagas gid kita ya sang pagsaka subong sa mga balaklon pero Action Fred ang aton sini nga mga kaksyon nagahimakas man ang aton diri gani nga mga taxi drivers Action Fred aga pa naga-standby man diri naman sa bahin sa Araneta Street specifically diri sa tubang sang City Mall sa Araneta Action Fred sa lapit sa Golden Field TR di sila nag-standby, nagahulat sa pasahero Action Fred, aga pa, kay para makabawi-bawi si Action Fred, kaya temprano pa may boundary na sila, para halin hapon na hasta magabi, ginansya na ang ila si Action Fred nga kita. Pero kagapon Action Fred nagpatigayon gali sang ceremonial COVID-19 vaccination, dungan Action Fred, ang duha sa anom ka mga hospital diri sa Western Visayas ngin painan sang Sinovac vaccine. Amoy na Dr. Pablo Autori Medical Center o kunang Riverside Hospital Action Fred kag ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. So kahapon Action Fred personally at dito kita sa bahin sang Riverside Medical Center kundiin sa ceremony Action Fred may 7 ka mga persona, ka mga personnel, medical kag non-medical frontliners sa Riverside ang ginpatigayunan Action Fred sang sining vaccination program. Pero in total Action Fred bali ang ila sining vaccination program umpisa kahapon nga adlaw tugtog ini sa Thursday kay makater pa sila Action Fred sang mga walk-in. Kay una-una kuno Action Fred ang nagpalista sa ila do mga 1/4 mo. Mga 700 plus Action Fred or 600 plus kay may ara sa 1,400 doses ng Sinovac vaccine ang ginpain para sa Riverside. So pagka Action Fred pag survey nililiwat nagnubo Action Fred bang nga nahibaluan nga ang bakuna ngayong hatag Sinovac ambal Action Fred nila base bala syempre hindi tayo Action Fred manigar, hindi tayo makontrol ang tanan Action Fred nga ginapaminsar dahil sa aton sining mga ka-action. Ambal gani kagapon ni Dr. Pepito Malapitan, nga mo ni siyang acting assistant medical doctor sa hospital. Do isa ako ng Action Fred sa rason kay hambal nila made in China ang na pero kinamatarong nila yapon Action Fred nga mangindi nga magpabakuna kag maghulat Action Fred sang AstraZeneca AB nga ginkuan gidya tuyo nga ginbakal gidya sang LGU sang Bacolod. So kagapon Action Fred sa ato rebeluan may una nga 339 ka nagparehistro Action Fred nga luyag magpabakuna sa Sinovac vaccine kag sa 139 108 diri Action Fred ang mga doktor. Actually si Doc Malapitan ni nga mo ni acting assistant director bala sa hospital
isama ni siya Action Fred sa una gid nga ginbakunahan sining Sinovac. Siya wala lang man do ka tawhay ka mag-an man lang pag tuslok sang dagom para sa bakuna, wala man sting kuno wala Action Fred, wala man siya kabatsyag sakit, wala man sangilo kung ano dire Action Fred. Kaya we all know ang vaccination program Action Fred may proseso ini mo. Parehas ito sa Riverside, ang ila sa Action Fred nga vaccination venue sa likod sang Riverside ni hospital, which is ang Riverside nga eskwelahan. So, ang matabo Action Fred, may ara sang Action Fred, pre-briefing, kumbaga, sa mga medical frontliners Action Fred. Bali, waiting area na siya, may pre-counseling area, may ginapatanaw sa Action Fred nga mga PowerPoint kung ano ni balang Sinovac vaccine, ano ang posible nga mangin effects ni, ano ang mabatsyagan mo after pila ka minuto, do ang Action Fred para hindi makulbaan ang aton sini nga mga healthcare workers nga bakunahan. Ikaduha din Action Fred, Action din. Action Fred. First dose pa lang, ano? First dose pa lang Action Fred. Ay ang second dose Action Fred after sang 21 to 28 days Action Fred. So, ang step 2 din Action Fred, syempre, magaparehistro sila para sa record sa hospital, hindi lang sa hospital, kundi sa LGU, tubtub na sa DOH Action Fred. Ikatatlo, amo ini Action Fred ang screening kagang triage area, kay not because nadula si Action Eden. Aber, paagi na to nini sa special communication ang padayon nga report. Sige lang bakuna lang kita. Mas maayong ini bakuna sa COVID-19. Namin kung mabakunahan ka, lumay salig ka bala. O ari na siya, sa Action Eden. Action Eden ka magin. Yes, Action Fred, as we say, no, ang step 3 Action Fred, ang uning screening kag ang triage area. Bangod nga not necessarily, do ka mayo sa pumatsyag mo, ang walang hambal nilang kung may ara ka na sa existing dira nga masakit, may comorbidity ikaw, mas mayo gid Action Fred nga pamangkot kay gidya sa imo sini nga doktor kay para like may mga Action Fred, mga allergic reaction, hindi mo ginaya malikawan Action Fred kay just like any other bakuna wala kuno Action Fred. Siyempre sa una wala bakunahan kasi sa tipdas kasi kung ano pa na bakuna. After pila ka Action Fred yan nagasakuan mo nagahilana or mo na Action Fred, depende man sa pagbaton sa imo sini nga lawas. Ang ika-apat, Action Fred, amo ining step 4 nila, amo ining vaccination na. Pag may ara lang sila sang nurses nga gintala na Action Fred, na muna na siya magpatigayon sang vaccination sa kaangay nga mga healthcare workers. Kag ikalima, amo ini Action Fred, ang post-vaccine observation areas nila wherein i-hold Action Fred for 30 minutes to 1 hour para obserbahan ang ingo sinina na batsyagan Action Fred. So, dapat Manila, ginasunod gini nila Action Fred. Kag tiginainggan nyo Manila, ang ila sining mga kaupod nga healthcare workers. Kay kabay pa, mangon nga una, ang mga head of departments Action Fred, from HR to engineering to head nurse Action Fred, tugtog sa mga doktor. Sila ang nag-una pabakuna nga nagalaom nga mga inspirasyon kag mga inspirasyon sa ila sining mga kaupod nga healthcare workers kag magpabakuna kay wala idya sang problema Action Fred. Ang hambal gani nila sa 339 na may mga pwede pa Action Fred nga mga 300 plus at 300 plus pa kaya 339 times 2 per Action Fred mo. Magabaton para sila sa ikaduhang nga dose sang vaccine after 21 to 28 days. So may ara pa sa 300 plus pa nga nabilin para mag-cater sa mga walk-in Action Fred. Kaghambal nila ka namin ito, no? Kay napalibutan ito kagapon Action Fred sang syempre mga healthcare workers, mga doktor nga may ideya, gid bala, sa amo ni nga field Action Fred, kiti syempre umpisa tinalikdan niya to gintunan ni nila Action Fred. Pinaghambal sila nga ang the best vaccine ko na Action Fred is ang vaccine nga ang vaccine nga available subong Action Fred sa ila sinitubangan. Nagapangabay sila Action Fred nga amo ni ini ang sa Batman kag amat-amat ng Action Fred nga
mabakunahan ang tanan man. Importante, unahon danay ang mga medical frontliners. Pero speaking of COVID-19 vaccine action, Fred, do kanugon, kagapon niya, yun palayag ni PNP Chief Police General de Bolsinas nga 4 gid action, Fred, ka doses ng COVID-19 vaccine ang nausik sa ila sinihanay bangod nga nabuka. Kaya ang PNP action, Fred, yung tuginan sang 1,004 ka doses ang bakuna kag-cover ini sa nagapadaan nga vaccination rollout sa pusod ang mga healthcare workers, lakip man na ang mga medical personnel action, Fred, sang police, mga military hospital kag health facilities. Hambal ni Sinas action, Fred, nakatapos na sa vaccination ang ila sini nga mga health personnel sa NCR kag sa vaccination sa Bulacan kapindua ka mga personnel nila ang naka-experience action, Fred, sang allergic reaction matapos bakunahan pero naglawig naman ni action, Fred, sang 2 ka oras. So it means normal lang ide sige hapon action, Fred, ang ini nga mga side effects. Importante, hindi ka lang bala magtamaan ka paminsar kay kisabal action, Fred, dala-bala sang psychological. Amo gina mabudlay, oops, dugayla na. Dugayla, yung pamatsyag ko ha. Kung amo nang gina-feed mo sa imo sini nga utok, kay action, Fred, do amo gina imo, batsagando, ma-attract mo na lang amo inang masakit, tamaan mo ka paminsar, hala, sige, paminsar, nga nagalain ng pamatsyag, nagasakit ang ulo, sido ang mugin action, Fred, ang si mo. Kung unahan ikaw sang kulba na lang, mas mayo, paguro nga, sige, paiway ka na lang danay, ulaton mo na lang ang mag-subside ng kulba mo, or maghulat ka na lang, ara mo lang kampante ka na, nga, oops do, ang mga upod ko do, tapos 21, tapos sila sa single dose, kumayo lang man sila, wala man sa problema. Abi, ako naman. Pero that's the encouragement action, Fred, sa aton LGU, kangay sa ginambal ni City Adem ang nga hindi na maghulat bala nga maubusan. Abi, kaya ikaw, pero di na iya matago action, Fred, ginakulang da ng supply sa pungsod Pilipinas, alangan unahon, gidi ang syudad sa Bacolod, nakadamo pa sang mga lugar nga mas nagakinahanglan pag action, Fred, sa vaccine. That's why, pati-istro ka na. Hindi na magpangduha-duha, hindi na maghulat pa, nga maubusan ikaw sa vaccine. Dapat, magpabakuna ka para sa dason ng mga tinuig, pag abot sa imo sini katigulangan, may istorya ka sa imo sini ng mga kaapuhan. Joke lang Okay. Hindi na action. Dahil syempre, dala na action, Fred, mo. Nga part na ni sang history, sang tanan nato na action, Fred. Kumbaga, sa una, ang inastoryahan, World War I, World War II, ubi action, Fred, kag iban abi nga mga revolusyon diri sa Pilipinas, subong action, Fred, sa bugos nga kalibutan. Sooner or later, mabutang naman action, Fred, sa mga libro, kag may istoryahan naman ang history sa Pilipinas. COVID-19, COVID 2020, 2021 action, Fred. Tubay pa nga mauntat na ni action, Fred. Sa sini naman nga panahon, importante ang ikaing lawas. Agad malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Pag-observation report halin sa Patrol Action, Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Bangon ron, adlaw ron. Aber, anano na ang ginaplano nyo nga pamahaw, karon nga aga. Ako do, kanamit kaon bla o gabalingon. Namutan mo sibuyas Bombay, kag kamatis, tapos itlog na pula bla. Daw mo nang ginapulo pagita sa ginawa ko. Pagkatapos, may chorizo ka, ba daw kanamit, no?
Do amo nang ginapulo pangita ko nga pamahaw karon nga aga. Bulubog taon na kamuda. Kamagplastar na, luto na pamahaw. May opisina karon nga adlaw. Bangon, bangon, bangon na. Una nga hutong sa ngaton roll call karon nga kagahon. Kay John Randolph Robin, good morning. Kay Apple Alvarez Tade. Kay GBL Luntayaw. Kay Tanya Ramos, good morning. Naga-monitor siya sa Kingdom of Saudi Arabia. Kay Philip Lauriente. Kay Marilo Trabilia Catinoy. Kay Diloterio Acosta Gare, sang Quezon City, good morning. Kay Banisa Mayoda, morning da, kamusta? Sige. Morning ko no kay Noel Amara sa Canada, alin sa Minnesota. Kay Cory Bidaha sang Kuwait, good morning. Kay Christy Dolorpino family ni Aribalo, sige, morning sa mga Dolorpino family. Kay Huma Lumina. Kay Sheila Alayon. Kay Melchorita Ferrer, good morning man. Kay Ibon Busierda sa Germany, kamusta? Kay Pedrito Barrientos, morning kuno dira sa iya pamilya sa Manapla. Kay Rochelle Matandak. Kay Rodita Trinidad Crosset sa La Carlota. Kay Bret Hart Tunato sang Antipolo City. Kay Neil Bryan Baloes, good morning. Kay Alex Montisada. Dira kay Ganghe SJ. Muni kuno sa pamilya ya sa La Carlota, taga-monito sa Switzerland. Kay Rocky Malinaw, good morning. Kay Ters Vergara Sanso sa Moises Padilla, taga-Moises Padilla na good morning. Kay Barangay Captain Emilda Hamilo Banguanga. Kay Justino Honteveros II, birthday Kay Auditoria de la Piña Barbecue, advance ko no. Kay Titaya Ibuni, advance happy birthday. Kay Manjo Arnijo, good morning. Kay Rosalina Arellano Espadero. Kay Aida Alunan, morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Ari na yun. Ang libre nga medical check-up Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Bangon, mad na kay adlaw ron. Dugay-dugay, masanaaw na ang aton sinik kalangitan. Kinanglan niya, aga pa. Bugtaw ron. Kadami bugtaw ko na aga, pagkatapos mangita kabla sa ibo sining ulubrahon. Sige na, ano pag inaulat nyo? Kay Jubal Trinidad, good morning. Si Jubal niya kadaaga, upo di sa sato, no? Morning, Jubal. Dira kay Risa Alvarez. Thank you, gida. Panyagaw ko mati. News dayon. Sige, Risa. Morning. May lang nga pag-monitor. From Minnesota, USA. Sige, salamat, gida sa
monitor tagsagid ka kagaon. Sige. Oo. Nag-monitor siya sa kay Ami Agustines Baron. Good morning man. May lang nga pag-monitor sa Hacienda San Miguel, La Carlota. Sige. Okay. Morning sa inyo. May lang nga pag-pulo pamate. Mabalik ako pagkatapos ini. Para sa Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Morning da kay Francisco Guangcoa, kay Gerald Sitoy, kay Danny Pornes Salumante, birthday ko noon ni Noel Pagayunan. Happy birthday lang Dira kay Judge Nap Diamante, good morning man. Dira kay Biti Lao sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Bugtaw ron, sige Dira kay Dr. Valencia sa Binalbagan. Si Raul Alibuga, galadlad ganada sa pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Paririmias Arroyo, good morning man. Dira kay Marvin C, kay Johnny Hidalgo sa Manapla, kay Pare Erning Hurilyada, kay Pare Estoy Querido, good morning lang. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Mga 29,266 na ka mga personalidad ang nabakunahan kontra COVID-19 sa Pilipinas gamit ang Sinovac kag AstraZeneca nga bakuna. Damo-damo na, pabakuna na kamo para bisan paano malibre kita sa COVID-19. Gasaka bala ang ginaigo sang COVID-19, subong gakabalakan na ang pila naton ka mga kauturan nga ara sa gobyerno nasyonal, ATF kag iban pa. Gaamat-amat ibwal ang pagsaka sang COVID-19. Disuno kay presidential spokesman Harry Roque, karon nga ara ng bakuna dapat hindi na kamo magduwa-duwa o kung magulat
ang mga frontliner bangod sila ang ginakabig nga soldado sa pagpakig-away kontra COVID-19. So target sa gobyerno, mapabakunahan 70 milyones ka mga tao para malapot ang ginatawag nila nga hustuhan gid para nga mahagan-hagan kag matap na ang COVID-19. Ba, kabay pa. Kag mabuksan na ang ekonomiya. Subong, may problema kita. Kay gasaka ang ginigo sang COVID-19. Di na yun nakasala da ang aton pila ka mga lokal nga panggobyerno kag nasyonal. Posible ang ginayo nga dapat buksan ng ekonomiya, buksan ang mga sinihan, buksan ang mga video kay kagiban pa. Amo na subong nga ginalantaw nila nga posibilidad nga gaamat-amat saka ginagakabalaka na. Ginatun-an na subong, ginaplastar naman sa aton gobyerno nasyonal, IATF kag iban pa, kung diin na yon sala kita kung nga nag-ibwal naman ining kaso nga ni. So kabay pa matun-an naman ini kag diri sa Bacolod ya padayon kita ya sundon tagyapon ang mga health protocol naton. Hindi kita magkumpiyansa kinahanglan tagsa ka magwa sa puluyan, may face mask kita, magsulod sa pila ka mga madamo sa mga tao, may face shield kita. Social distancing ipasiguro naton. Hindi kita magkumpiyansa kayo daw kadelikado, daw gasaka nga gasaka. Di ang gobyerno subong gahimo santikang para nga matap na ini. Dinalantaw na ko diin na yon. Bisan gani ang DTI subong nagaupod na nga kinanglan bulubag-uhon tanay. Medyo ibalik tanay ulo istrikto ang aton mga health protocol bangod daw kadelikado gid, no? Gasaka siya nga gasaka ti kabudlay nga magdamo naman ang kaso na ulumpawan na kita, balik naman kita sa puno, bao kabudlay, oo. Ti kinahanglan nga medyo relax kita kag tun-an sang mayo kun diin naman kita nagsala kun nga nagsaka naman ang kaso sang COVID-19. Morning kay Aluna Cortez Dinsay. Morning subong man kay Imbong Jocampo, nagamonitor siya sa Maao. Kay Guillermo Clarito, good morning man. Kay Amor Malayang, good morning. May lang nga pagmonitora. Kay Jose Mungkal Torilla, monitor kuno sila. Sige lang bisan paano, basta ara kamudra, are man kabidre. Padayo nagaserbisyo, padayo nagadulong sa inyo sa mga balita isyo, mga pulopanamya of course, sa tion sang kaagahon. Nami gimana, may mga pulopanakot kita bla, tagsa kaaga, may mga tulutimpla kita sang pulopamahaw, pagkatapos tulutamyaw, dugay-dugay mag-ulo-adlaw, arangka kita, pila kadalagko nga mga balita kag mga isyo. Sumsuman ninyo tagsagid kakaagahon. Kamusta? Oy, kung may ara extra nga bakuna, pabakuna na. Importante inakayo subong nga mga panahon para bisan paano mapauntat naton ang pagidugay sang COVID-19. Makakulul ba? Halugan mo lang jutay, maibwal siya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Relax ka mo dira makadali, marelax man ako dire, may ara kita paid program, pero balikan ko kamo pagkatapos sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito.
Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista.
Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado.
Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Muning da kayo sa imong Torilla. Si Alex Montisa niya, pwede ka pabakuna, 2, COVID kag polio. Isa-isa lang to. Kay Lorito Armas Bidaha, good morning. Kay Yunila Tarusan sa Purok 20 Barangay Alangilan. Kay Warren Ortiz. Kay Milagros Morales sang Maaw, good morning man. Ano pagid ang pila ka mga balita oy? Mga 38,400 ka doses ang AstraZeneca nga bakuna nagabot sa Ninoy Aquino International Airport sakay ini sa commercial flight bala nga KLM Royal Dutch Airlines alin sa Amsterdam. Nagdangat na sa 525,600 ka doses ang bakuna. Si Vaccine Sar Carlito Galvez Jr., Testing Sar Vince Dison, kag iban pa nga mga opisyal sang gobyerno nagtambong sa turnover sang among bakuna pagkatapos inigin proseso kag ginklaro para i-release sang Bureau of Customs sa NAIA paagi sa advance nga dokumento kag clearances nga ginpresentar sang Department of Health kag subong ang Food and Drug Administration nga representante. Dumayo ini no nga mga balita, gadamo ang nagasulod nga bakuna. Mas madamo, mas makapaayo. Ang iban ti mga donasyon ina sa iban nga kapungsuran. Kaya hindi mo tan makasarang mo ang iban to yat minilyon na kadoses ang ginapabakuna. Kaya man ti manggaran sila nga pungsod niya mo. Makabakal sila tingob ba? Di ko negosyo ini mo. Di ko manggaran ka nga pungsod, pwede kaya kabakal. Kahit deliveran ka dayon, kaya man cash unahan mo. Tingaton may mga ara pa kita ya, medyo jutay nga ayo, may pitik-pitik pa ni jutay para nga mabakunahan na kita kag mapadalaan sa nga bakuna. May mga jutay pa nga ulo isyo ang ginapitik para lang mapadalaan bakuna. Tiimol tayo nga pungsod mo. Probisan paano, okay lang. Gadagsa naman kabay pa nga minilyon ka doses na ang mag-aabot dire para sa aton sini mga kauturan nga mapabakunahan. Okay man? O sige. Kay Utay Benedicto da. Birthday mo subong Utay? Good morning. Akon birthday subong. Si Utay Benedicto nagahiwat siya kadlawan subong adlaw. Kay Rochelle Torbila, morning halin sa San Miguel, Murcia. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Philippine Standard Time, las 5:06. Kay Ninita Calamba Figueroa, good morning. Kay Elmer Bailon Baron, kay Guillermo Clarito, kay Ibilin ni Pamusino sa Lower Bicotan sa Taguig City, kay Giselle Franco, kay Melvin Peñapel, good morning man. Siling ni Noel Amar, morning kuno kay Vanessa Mayo dira sa Minnesota. Gapamangkot siya sang panahon dire sa probinsya ka Bacolod. Noel, mapaang gawa ang amon panahon dire sa Bacolod. Sige, si Alex Muntisa na tamyaw ya pamilya Ramirez sa barangay Granada, Alangilan. Kay Michelle Sayo, good morning man. Gamonitor live sa sining nga mga tinion. Areglado mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabinayaran ng program.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na.
Kay Pilinura Oliveros, good morning da sa Barangay Robles, La Castiliana. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning man. Ari anayo, sa aton bla mga utod, kapikap Standard Time, las 5:15 na. Ari na. Palaptaho naman ng kapulisan sa mga malugar damo tao para mapunggan ang paglapta naman sa COVID-19. Lumabalik sa unuaw. Di reviewon sa gobyerno ang paggalog sa mga restriction bala. Sumakay ang COVID-19 nga kaso. Di dapat reviewon pungkuan sang IATF kag sumuman tunan diin ayon nagsala ini sila nga ang sumaka naman ang kaso sang COVID-19. Posible ang pagpasulod sang lokal nga mga turista, posible pagbukas sa mga sinihan, posible sa paggalog sa pila ka mga lugar sa diin wala ginatuman ang social distancing. Yamo ini makakululba magani ang report sang Okta Research so madasig kuno ang kaso sang COVID bangod sang United Kingdom kag South African variants nga virus so nga nadiskubrihan sa pungsod. Yamak mo kung pamatian mo kahapon posible 5,000 tubtub 6,000 ang kaso sang COVID kada adlaw antes matapos ang Marso kung hindi ini madisponihan. Ano ini? So, ang himuon ta, extra naman nga paghalong. Okay, kasana ton ay ekonomiya, pero may problema kay base kon umibwal sige saka sang kasong COVID-19. Baw, nawala kita ginahalinan sang kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kay Angela Liarte Gayon Dato, good morning. Nagamonitor siya sa Bangga Tutong, Barangay Pilisa. Kay Diosdado Probunga, good morning man. Nagamonitor sa London ba? Sa London siya ga monitor. Kay Maria P. Lobaton, good morning man. Sa Kabog man siya naga-monitor. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang namon ginasandigan Tingo
tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Radio Philippine Standard Time, las 5:21. Oras gindulong sa kaalwan sa This time check is brought to Ninglada kay Sanso Jaime Alien sa Houston, Texas. Kamusta das Texas? Kay Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Kay Alex Muntisa. Sa aton mga kauturan diri kita, may pila kita ka mga utod nga naga
26. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Kay Dodds Dalidada, good morning. Kay Mon Lisay, kay Sabila Giroy sang Handumanan, kay Runa Rihida Traba, kay Guillermo Clarito, good morning. Diri kita, balita naton sa City Hall, pagsiminto sa andalan humalin Barangay Alangilan, Bacolod, padulong sa Barangay Alegria, Murcia, nagapadayon. Detalye sinipod ki Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Balang Action Fred, ginpahayag ni Bacolod Congressman Greg Gasatayang nagapadayo ng proyekto ng pagsemento sang dalan hubalin sa may Barangay Alangilan, syudad sa Bacolod. Padunong Action Fred akong lapos sa may Barangay Alegria, Banwas, sang Murcia. Ginpahayag sang kongresista nga mayara sang existing nga dalan sa mga lugar sa Alangilan pero hindi sementado. Action Fred. Suno kay Gasataya ginapaabot nga sa masunod nga 2 ka bulan matapos na ang ini nga proyekto nga iya ginalantaw makabulig sa patag sang turismo kag ekonomiya. Nagpasalamat si Gasataya sa Gobyerno Nasyonal sa pagpain sang pondo para matigayon ang ini nga proyekto. Para ang tao mas mahapos, meaning kung nari ka sa Granada, Alangilan, mapamursya ka, pwede ka kaagi dito and vice versa. At the same time, this will also open that area for economic opportunities, tourism, and mas accessible na again, just like what we did sa Granada going to Concepcion, na semento na siya. Nabatian si Congressman Greg Gasataya. Hindi gid magkalipat nga maginom sang Santon Plus Gold. Rekomendado ang Santon Plus Gold bawod 100% City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Dira sa pamilya Baira sa Barangay Badalag, Ibi Magaluna. Good morning lang. Inatamyaw ka mo ni Sunya Baira sang Rosal Takuling. Aber, diri kita. Gobernador Lacson, no? Nabaraka sa liwat na pagsaka sang COVID-19 nga kaso sa Negros Occidental. Balita Kapitolyo. May report si Aksyon Marlon Kinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May kabalaka nga nabatsagan si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa liwat na naman nga pagkasaka sa kanabuon sang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Suno kaya Lacson ang kalabanan nga mga nagpadugang sang kaso amo ang mga travelers labi ringid ang mga locally stranded individuals o mga LSIs halin sa Manila kaga probinsya sang Cebu. Angot sini liwat gin panindugan sang gobernador nga sa gihapon padayunon sa gobyerno provincial ang pag-implementar sang istrikto nga travel protocols ilabinigid ang pagpakuha sang swab test, RT-PCR test pag-abot sa Negros Occidental. Hambal pa sang gobernador, pwede man makapresentar ang mga travelers sang negative RT-PCR results at least 72 hours umpisa sang pagbiyahe. Sa mga wala naman, dapat kuhaan gid sang swab test kag ipadalom sa gihapon sa quarantine
protocols. Ang latest nga record sa nga Provincial Incident Management Team nagapakita nga ang kaso naglabot naman sa 116 sa diin ang syudad sa Silay amo sa gihapon ang may pinakadamo nga active cases nga naglabot sa 19 ginasundan sa Calatrava 14 samtang iban ang may single digit na lamang nga active cases. Nagdabo naman sa 4 ka mga LGUs ang way na sa aktibo nga kaso naginalikipan sang Candore, Polopandan, Don Salvador, Benedicto, kag Banwa, sang Valladolid. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Herboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47. Mga blatter entry pagkatapos ini. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginagampingan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon. Standard Time, las 5:50. Morning na kay Cathy Beer, kay Christ Kiripol Javier Tanatan, kay Warlito Nisha, good morning man. Kay Guillermo Clarito, mayong aga lang. O diri kita sa Everden Herbal Capsule. Anong epekto
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52 pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon na Fred arestado ang isa ka labandera sa bypass operation sa Police Station 5 sa Purok Mapalaron, Barangay 30, Syudad Sang Bacolod, kagabi. Ang nadagpanang ginsulala kay Evelyn Valencia, 59 anyos ang edad, kag makabing street-level individual. Nakuha kay Valencia ang ginisuspetsan Shabu Balor 10,200 pesos kag pilaman ka mga drug paraphernalias. Si Evelyn o kung si Valencia ang preso karon sa custodial facility sa Police Station number 5. Samtang preso man matapos madagpan sa bypass operation sa San Carlos PNP si Jonathan De Ocampo, 23 anyos ang edad sa isa ka Travelers Inn sa syudad sang San Carlos. Nakuha kay De Ocampo ang anong tanan ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetsan Shabu nga may kabug-aton nga 2 ka gramos, balor naman 13,600 pesos. Si De Ocampo ang preso karon sa custodial facility sa San Carlos PNP. Para naman sa complete nga management sa inyo sininga sa patrol, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island.
Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58. This time check is brought to you by NAPRO. Morning lang na kay Fatima Camarista Gilasing kag kay Archie Iwarata. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!